Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good afternoon, my dear students. Welcome to our new lesson of Mega Goal 4. Today, inshallah, we are going to take a new lesson on your workbook, page 24. It's about reading. But before starting the new lesson, my dear students, I want you to open your workbook on page number 24. Okay? Okay. Now, my dear students, let's go there. Okay, my dear students, as you see, this is exercise F on page 24. I want you to open on this page and on this exercise to check the homework I gave you before. The homework is about the roles we talk before, we explained before, the present or past participle as an adjective, get plus adjective, get plus past participle, or the comparative. So, my dear students, I hope you answered this exercise as homework. So, I will show you the answers and I want you to check your answers. If there are anything wrong, I want you to replace them with the right ones. Okay? Good. Okay, I will show you the answers on the screen. As you see, my dear students, the answers may be different. Okay. Okay. Now, my dear students, I want you to go to exercise G on the same page, page 24. As you see here on exercise G, complete the conversation with the phrases from the box. I want you to look carefully at these phrases and I want you to read this conversation, then complete any sentence with these phrases. Okay. Now, my dear students, I want two students. One will be Adnan and the other will be Fah. This conversation and say the answers for each sentence. Okay. Okay. Who can start? Who can participate us؟ مين اللي هيشارك يا شباب كده؟ من الشباب اللي موجودين معانا. طبعا احنا يعني بس احب انوه على جزئيه بسيطه. ان شاء الله باذن الله احنا في نهايه الحصه في عندنا اختبار قصير مكون من 3 نقاط او 3 اسئله على الدرس. يعني يا ريت الناس اللي موجوده معانا تبقى يعني منتبهه، ويا ريت الناس اللي موجوده معانا تكون متابعه معانا في الكتاب وتشارك. وهيكون عندنا باركود انا هظهره في نهايه الحصه. الباركود هتعمل له مسح من عندك من على الجوال. بعد كده بيدخلك على الكلاس
اللي هو هيبقى فيه الاختبار. بيطلب منك كود، الكود موجود على الشاشه اهوت. لو احنا ركزنا بيبقى فيه كود موجود على الشاشه فوق. طبعا بنكتب الكود واسمنا، على اساس ان كل اللي هيحل شيء بيظهر عندي وبيظهر عنده ان هو دخل وحل السؤال كذا، والسؤال صحيح ام خطأ. ده بس تنويه بسيط على اساس نبقى عارفين في نهايه الحصه ايه اللي هيتم. فلذلك اتمنى من الجميع المشاركه والانتباه، على اساس ان احنا في النهايه نقدر نحل الثلاث اسئله اللي انا هحطهم وهظهرهم معاكم على الشاشه او في الكلاس اللي احنا هندخل عليه. طيب now my dear students, I want to of you one will read each sentence related to Adnan and the other will read each sentence related to Fahd. الطلاب اللي موجودين معانا، واحد هيقرأ عن الشخص اللي هو عدنان والثاني هيقرأ عن فهد، ونقول الإجابات إذا طلبت مننا أو اللي هي موجودة معانا في الفراغات. طبعا كالمعتاد مفيش حد بيرفع يده في مسار 3، لازم أنا اللي أختار. طيب ماشي، مفيش مشكلة. أحمد سلطان. أحمد. طيب أحمد زكي. أحمد زكي. طيب عبد الرحمن وليد، اتفضل يا عبد الرحمن. ايوه يا استاذ. معانا مين يا عبد الرحمن؟ معانا احمد ومعانا عبد الرحمن. I want you to and احمد I want فهد. استاذ الصوت مره واطي يا استاذ. الصوت انا من عندي مفيش مشاكل، انا من عندي مفيش اي مشاكل في الصوت. انا المايك مفيش بينه وبين فمي نص سنتي يعني. طيب خلاص خلاص، عليك صوت اكتر انا. من كده. بصوا يا شباب، ممكن يكون عندك المشكله في السماعه عندك، لان الكلام ده ما بيحصلش غير في مسار 3. بس الاقي واحد يقول لي الصوت مش واضح، الصوت مش واصل. شوفوا السماعات بتاعتكم وشوفوا لا هو ساعات بس ساعات الصوت بيبعد، بس بيبقى من عند حضرتك، لو بتكون مثلا معلي الصوت وساعات الصوت حضرتك يبعد فجأة. طب ما فيش مشكله، انا دلوقتي مقرب الصوت جدا ومقرب المايك جدا من فمي وانا بتكلم. طيب خلاص كده تمام يا استاذ. طيب عبد الرحمن، I want you to be Adnan. عبد الرحمن معانا؟ عبد الرحمن وليد اهو. يعني عبد الرحمن فاتح المايك اهوت يا احمد وما بيتكلمش، مش سامع او مش عارف فيه ايه. هي المشاكل ممكن يكون في مشكله من عند الطالب في المايك، في الصوت، في حاجه مش عارف. يعني عبد الرحمن المايك فاتح اهوت وما فيش صوت واصل من عنده خالص. طيب نشوف حد تاني مع احمد. اصيل. اصيل هاني. اصيل. اصيل. طيب باسل. ايوه يا اصيل. طيب احمد، انت هتقرا اي جمله بتتعلق بعدنان، يعني انت هتتقمص شخصيه عدنان. اقرا مين هسه؟ اصيل انت هتكون فهد، هتقرا اي جمله بتتعلق بفهد. اوكي طيب يلا ابدا يا احمد، اتفضل. اوكي. هي فهد. Not much. Are you ready to go? It's going to be a killer game. I know, but I'm excited. Wait there, Ali. I thought was here coming with us. Nah, Ali didn't feel like going. He's been a bit down lately. He's saying all the studying is getting to him. That's too bad. Maybe we can go and
Do you get it؟ لا مو هسه doing. Getting to هسه. لا احنا getting to قلناها في لا مو getting to. هو بيقول لك that's too bad maybe he can go and ايه بقى من العبارات اللي فوق. هو هنا بيقول لك بقيه الجمله I will tell him some jokes. طب لما انا اخبر واحد بعض النكت او الفكاهه والحاجات اللي زي كده، طيب يبقى انا بعمل معاه ايه؟ بحاول ان انا اعمل ايه؟ Share him up هسه. excellent برافو عليك يا اصيل. ايوه كده تمام، هتبقى cheer him up. excellent. يلا كمل كده. كمل يا اصيل كده cheer him up. I will tell him some jokes. That's a great idea. Actually, I have a good one. excellent. Okay, let's hear it. Two men are talking. The first man says, "My cat has no nose." The second man asks how it smells, and the first man replies, "Terrible." yes. Do you get it, Ustad? excellent ممتاز. do you get it? Yeah, of course, I get it. That was funny. You blow me away, Fahd. Where do you get these jokes? To tell you the truth, Ustad. excellent ممتاز برافو عليكم يا شباب. برافو. excellent to tell you the truth. I look. كمل كده. I took him up I looked on the internet. okay on the internet. okay. عدنان. Maybe I'd rather not to. Maybe I would rather not know. Simon, let's go cheer up Ali. excellent ممتاز برافو عليكم يا شباب. excellent. thanks for you أصيل. thanks for you أحمد. thanks a lot. Now, my dear students, let's go to page 25 to see the lesson of today. Okay. Okay, my dear students, if we look carefully at this, we find we are going to take a new lesson about reading. He wants us to read the article, then match the words and definitions. So, my dear students, I want you to pay attention when you read to know all the information, because at the end of reading or after you read, I will ask you some questions related to this text. Okay. And after we finished, we take 3 questions as an exam at the end of the lesson of today. يعني بعد ما هنخلص هناخد 3 أسئلة زي اختبار كده على درس اليوم. زي ما انا قلت لكم في بدايه الحصه، وان احنا بندخل على الكلاس اللي هو الخاص بالاختبار، وبتبدا الطلاب كلها تدخل وتحل وتقول الاجابات عندي. تمام. هنشوف الكلام ده، بس نخلص قراءه النص. اتمنى من الجميع ان هو يركز ويكون حاضر معايا كده الذهن، على اساس ان احنا نفهم الدرس ونقدر نحل الاسئله اللي هتكون في النهايه. تمام. Now, my dear students, I want a student to start reading from the beginning. I want a student to start reading from here, how to write a funny joke. Who can start reading? طيب نفتح لعبد الرحمن وليد مرة تانية. اتفضل يا عبد الرحمن. مستر كده حضرتك سامعني؟ ايوه كده يا عبد الرحمن تمام. في المرة الأولانية المايك كان مفتوح ولكن مش سامع منك ولا كلمة. غيرت الجهاز يا مستر. طيب برافو عليك يا عبد الرحمن. برافو حبيبي. برافو. تمام. طيب now عبد الرحمن, I want you to start reading from the beginning. Start. Okay. How to write a funny joke. In order to learn how to write a funny joke that will make people laugh, you first need to consider what makes a joke funny. One common type of joke is one that
shows the irony of a situation. This is when the listener الكلمة دي يا مستر assumptions assumption اتفضل. assumption about the world about the world and the opposite of reality in the joke. In addition, you will need to consider your audience. You will get more laughs over different type of jokes with your friends at school than you will with your grandparents. Okay, thank you, Abdurrahman. Thanks a lot. Now I want another student to reading after his friend Abdurrahman. I want another one to start reading from here the setup. مين هيكمل يا شباب بعد زميلكم عبد الرحمن؟ الشباب اللي موجودين معانا. أنس، اتفضل يا أنس. أنس. Yes, Anas, I want you to start reading from here, from the setup. The setup? Yes. Okay. The setup. Setting up your joke is important. The setup should tell the audience who the characters are. Also, if it's relevant, it should tell us where and when the joke is happening. Next, the joke should go on the explain the details of the situation. Be careful not to make your joke too long or too confusing. Keep it simple and stick to the point. Also, effective jokes have easy way to differentiate the characters, like the first or the father mouse and the young mouse. لا like the first man. like the first man. معايا أنس. أنس. أيوة أستاذ. أنس اقرأ من أول هنا. أيوة أستاذ. اقرأ من أول هنا تاني كده like the first man. Like the first man and the second man. طيب تمام. thanks a lot أنس. thanks for you. يبقى أنس قرأ الجزئية ديت ولكن النت ما كانش معاه. في الجزئية الأخيرة هتبقى like the first man and the second man or father mouse and the young mouse. Okay. Now I want another student to complete reading from the punch line. I want another one to start reading from here, from this part, the punch line. طيب إياد مجدي، اتفضل يا إياد. إياد. طيب بدر طارق، اتفضل يا بدر. أيوة يا أستاذ. اتفضل يا بدر. The punch line. The punchline. The first rule in writing a good joke is that every joke needs a punchline, and
More importantly, a punchword to make the audience laugh. The punchline turns the idea of the joke. Suddenly, the audience can see that their assumptions are different than the reality of the situation in the joke. In a well-written joke, the punchline is the last line of the joke, and the punchword is the last word of the punchline. This is important because otherwise people don't know when to laugh. They will start to laugh but then stop because they will think that the joke is not over yet. Okay. Thanks a lot, Badr. Thanks for you. And now I want to give the opportunity to another student. هندي الفرصة لطالب تاني كده يكمل من الطلاب اللي موجودين معانا. إياد مجدي بيقول لي في الشات إن هو مستعد للمشاركة، ولكن محتاج فتح المايك. اتفضل يا إياد. إياد أنت داخل من مكانين يا إياد تقريبا. طيب أنا بعت لك رسالة في المكانين. اي استاذ دوبي مسحت اللي قبل شوي كان اللاب استاذ اللي ارسلت لي فيه. طيب تمام. انا عاوزك تكتب هنا كده اياد من اول looking at a joke. تمام. Looking at a joke. Now let's look at the joke about the parrot that eaten A lecture. It's on the first page of unit 9 of your student book. The joke starts. Okay. A student with a brought on his shoulder leaves a lecture theater other and another student follows him. This gives us a clear picture of who the characters are. A student abroad and another student where the character are outside a lecture theater and when it is taking place after the lecture. After the lecture. Okay. Thanks, Iyad. Thanks a lot for your Welcome. participation. Thanks a lot. شكرا على مشاركتك يا إياد، برافو عليك. طيب ندي الفرصة كده لطالب من اللي موجودين معانا. اتفضل يا جهاد إبراهيم. يلا يا جهاد بسرعة. السلام عليكم.
وعليكم السلام يا جهاد، أهلا بيك. Jihad, I want you to start reading from here. The joke continues. The joke continues. He stops him and says, I am sorry to both bother you, but I have to say I was astonished by your parrots, by your parents' remarkable reaction to the reaction to the lecture on and history. ancient history. Okay. He said, frightened at the frightening birds. Okay. Said at the depressing birds. Okay. Fascinating at the interesting birds and amused to at the funny birds. Okay. I could have some swarm. I even heard it log. I have to say. Okay, I have to say. I was amazed. Don't you find it something? Yes, he's rebellious. I was very surprised. Okay, thanks a lot, Jihad. Bravo عليك. Thanks a lot. Now I want another student to complete reading. I want another one. يا ريت يكون بسرعة كده عشان نخلص وهندخل على الأسئلة الخاصة بالموضوع أو الدرس. طيب ناخد كده بدر كده، بدر بسرعة كده يا بدر، كمل لنا الجزئية اللي فاضلة. بدر طارق. ايوه يا استاذ. كمل كده الجزئية اللي فاضلة معانا اللي من عند This is the body of the joke. It explains what has happened. The parrot was listening to the lecture and concerned to understand it. It also gives us a clear picture of the other students' assumption, which is likely shared by the audience, that parrots shouldn't be able to understand lecture. The student's question, "Don't you find it surprising?" indicates that he assumes the student with the parrot will agree with him, and when he says, "I was very surprised," it seems to be confirmed. The joke finished. He hated the class. He hated the class is the punchline, and class is the punchword. By mention of the word class, the audience know that the parrot can attend class, and the student think it's normal. This juxtaposes the assumption of the listener with the reality of the situation, which in turn makes the audience laugh. Okay. Heather, thanks a lot. Thanks for you. Now, my dear students, I want to say that if we want to make the joke funny, we have to put some things or some types or some things we have to do. The first one is that the joke is one that shows the irony of situation and
the joke must be simple, short, not long. Okay, and when you want to set up the joke, the most important thing is to tell the audience who the characters are, and it's relevant. Okay, and the joke should go on to explain the details. And there is the punch line, and the punch line is the last line of the joke, and the punch word is the last word of the punch line. Okay, now my dear students, I want to show you the exercise I prepared for you. عاوز اوريكم التدريب اللي انا جهزته ليكم. تمام. طبعا كلنا هنستعد بالجوال عشان هنعمل عملية مسح للكود اللي انا هظهره دلوقتي على الشاشة. Okay. My dear students, here there are three questions related to the lesson. Okay. I want you to pay attention and read this question carefully. Okay. I want you to look carefully at this code. كلنا هنفتح بقى الجوال ونعمل عملية مسح للكود اللي قدامنا على الشاشة ده يا شباب. ها، الكود اللي موجود على الشاشة. ها. طيب أنا هصغر الكود أهو وهخليه موجود على أساس الناس تقدر تدخل. أهو الكود اللي هو الكود اللي موجود في نص الشاشة، خليه لحاله لوحده كده في نص الشاشة أهو. طيب كلنا هنعمل عملية مسح للكود كده بسرعة. يلا يا حبايبي. تمام، في طالب دخل اهوت اللي هو عبد الرحمن وليد، ممتاز. طيب بقية الشباب يلا عشان هبدأ السؤال. تمام. طيب انا هخلي الكود موجود على الشاشة وهبدأ الاختبار. كل اللي هيدخل ويعمل عملية مسح للكود ويكتب رقم الغرفة اللي موجود فوق ده اهو هيدخله ويكتب اسمه. تمام، يلا نبدأ السؤال، كلنا نركز كده. تقريبا لازم نشيل الكود يا شباب، لازم نشيل الكود. خلاص كده اللي دخل اوكي، نبدأ بقى نشيل الكود وندخل على طيب معلش اعملوا عملية مسح الكود تاني يا شباب بسرعة كده، مسح الكود مرة تانية. ايوه تمام، بسرعة. تمام. ها، برافو. ها، برافو يا شباب، برافو. تمام. ها، تمام. طيب كده نبدأ الاختبار بتاعنا. السؤال موجود طبعا عندكم على الشاشة، هنختار منه. يا شباب الكود المفروض هو سؤال، ده السؤال الاول، السؤال الثاني لسه هدخلكم عليه. اللي ما دخلش السؤال الاول يدخل يجهز نفسه ويدخل السؤال الثاني. ماشي، يلا. تمام. طيب نشوف كده الاجابات.
برافو عليكم يا شباب. كل الاجابات اللي الناس اختارتها اجابات صحيحه، ممتاز. يعني عندنا عبد الرحمن، وليد، واحمد زكي، وبدر، وزياد، وجهاد، وحسين، واياد، وانس، اجابتهم صحيحه، ممتاز، برافو عليكم. طيب نشوف السؤال الثاني، ننتقل الى السؤال الثاني. الاول كده نشوف الاجابه الصحيحه. ممتاز، اجابتكم اللي انتم اخترتوها هي الاجابه الصحيحه، برافو عليكم. تمام تمام يا شباب. طيب نروح بقى للسؤال الثاني. ها يلا هبدا السؤال الثاني، هبدا الاختبار اهو. طيب تمام، نشوف كده الإجابات. برافو برافو، عبد الرحمن وإياد وبدر وأنس وأحمد زكي، برافو عليكم. تمام، إجابة صحيحة. تمام. طيب نشوف كده الإجابة. برافو يا شباب، برافو. Letter B is the right answer. Excellent. Now let's go to the last question. هنروح على السؤال الأخير. I want you to start. Okay. الشباب اللي بتقول بيدخلني اليوتيوب، يا شباب الكود اللي على الشاشة دلوقتي مش هو كود الاختبار. الكود اللي انا ظهرته قبل كده هو ده كود الاختبار. ماشي، ده الكود اللي احنا كل حصة بنرفعه. طيب نشوف الإجابات بتاعتكم كده. برافو يا شباب، برافو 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 برافو. ممتاز، إجابات صحيحة. تمام. طيب احنا يعني المرة دي يا شباب يعني هنعتبرها كتجربة. يعني برافو عليكم الناس اللي هي اتفاعلت معانا في الحصة، والناس اللي ركزت ودخلت بسرعة على الكود اللي أنا عرضته في بداية الاختبار. ممتاز.